2023年18條。咁佢就話咧 X 同埋 Z 都係兩個 element 啦，然後就產生咗兩個嘅 bromide 出嚟 XBr 同埋 ZBr。咁你會見到呢兩個 compound 嚟講嘅話咧 melting point、boiling point、solubility 都有唔同嘅，咁啊從而想推敲翻佢可能咩 structure 啊，有咩特別嗰啲啦。好啦，首先我哋要知道嘅就係 bromine 啦 ，bromine 係一個 non-metal， 然後 X 同埋 Br 拼埋之後咧，佢哋呢一個 compound。melting point 400度，即係從來啦，我哋都係講啲 melting point、boiling point 咧相對嘅啫。咁相對於另一個都算係高啊 ，boiling point 都係啦，相對另一個都係高，而佢係溶得係水嘅。OK， 好啦，既然佢 melting point、boiling point 都高咧，我哋可以預測就係 XBr 本身佢哋嗰啲粒子之間嘅個吸引力咧，應該都唔弱嘅。係啦，仲要溶得喺水嘅呢個 compound 嚟講嘅話咧，我都幾相信佢應該要係一個 ionic compound 啦。OK。咁先符合到㗎嘛 melting point、boiling point 高又溶得喺水。另外啦，就係呢個 ZBr 咧，今次佢唔溶喺水 ，and 頂嗰個嘅melting point、boiling point 都唔算高喎。咁所以咧，好有機會係一個 covalent compound。咁當然啦，呢個 covalent compound 咧唔係。佢有個 structure 唔係 dry-in covalent structure 嘅喎，應該。如果 dry-in covalent 咧 melting point 應該已經幾千度、2000零度咁樣㗎啦，可能。咁所以咁應該就唔係啦，應該只係一個普通嘅 simple molecule 嚟嘅啫，係啦嗱，佢呢個咧應該係一個 molecule， 然後就攞住 simple molecular structure。OK， 好啦，咁我哋根據住呢啲推論就睇下啲 statement 啦喎。咁佢就話啦 ，XBr 咧 hard but brittle。咁我哋話因為佢應該要係一個 ionic compound 啊嘛 ，hard but brittle 咧其實係佢嘅特性嚟嘅。好啦，咁然後 ZBr dry-in covalent 啱啱講咗啦，冇乜可能㗎啦。好啦，咁所以啦，喺咁嘅情況之下 ，X 係 metal，Z 係 non-metal 嗱。咁既然你要產生 ionic 嘅話咧，我哋最簡單嚟諗嘅話咧，咁應該就要係 metal 加 non-metal 啦，咁都符合喎。而 covalent 要係一個 simple molecule 嘅話咧，咁應該都要係 non-metal 同 non-metal 拼埋先變成一個 simple molecule 嘅，咁所以應該都啱嘅。咁所以答案就會係 C 啦。